Ja, sicher, genau. Siis peale seda näli läheb trump kinni. 5 minuti pärast tuleb üle. Ei, teised ei tule praegu. Lähme Ei,
Sees olid inimesed. Mida kõike? Naissaarele. Tere tulemast! Mina olen siis Naissaare Habe ja mina elan siin saarel aastaringselt koos oma perega juba 6. aastat. Ja prooviks siis täna teile pakkuda seda sama, mida kõikidele teistele, et käime jalutame, räägime natukene Naissaare ajaloost ja 3,5 on laius. Ümbermõõt on 28 kilomeetrit. Ja pindala on kahe... Nii, küsimus. Aga praegu on naine elab Naissaarel. Ainuke naine tal vist nõudu. Ei, rohkem tuleb välja seal. Sõrmede peal. Nii. Sõda lased või? Ei. Aga tänasel päeval elab Naissaarel üldse elab ainult 12 inimest. Aastaringselt. Ja 100 aastat tagasi elas siin saarel, no peaaegu 100 aastat tagasi, elas siin saarel peaaegu 600 inimest. Et 1914 saari käsuga tehti terve see saar tühjaks siviilelanikest. Peale seda saar saatis siia sellise vähikese ehitus siis brigaadi, mis kuhu siis kuulus 30 000 töölist. Ja hakati ehitama siia saarele siis rannakaitse patareisid ja praegu hetkel siis viibime rannakaitse patareis number 9. Number 9. Nii. Kõik need 30 000 töölist, kes siin olid, olid siis paigutatud erinevatesse kohtadesse saare peal. Et iga selle rannakaitse patarei juurde, kus siis ehitustööd käisid. Ja ehitustööd käisid ööpäevaringselt. Et kõik see, mida te nüüd praegu nägite, kus te ka käisite, kõik see on valmistatud siin käsitööd.
100 aastat tagasi. Kuskil suurus järku 30 kuni 50 000 eurot. Kui suur see siis umbes on? 2,5–3,5 tuhat ruutmeetrit. Maksab, mis see maksis? 2,5 kuni 3. Üks uppus ära nendest laevadest. Just. Kalev on uppunud ja lembit on siia maani. On veel siis nähtav Lennusadama muuseumis. NSV kõige suuremasse õudukasse. Siin on siis tegemist miiniladude territooriumiga, mis siis oli 85 hektarit suur. Seda ümbritses kolmekordne okastrataed ja ööpäevaringselt oli seda territooriumit valvamas 40 koera. Okei, selge, siin on... Pime, see ei näe, seletab ära, okay. Räägib ära, pärast nii, sisse. Aga siis need, kes seletavad, tulevad siia poole, teised jäävad siia poole, te olete vähe kõrgele. Ja siin tehases hakati komplekteerima siis meremiine. Ja see töö kestis kuni aastani 1990. Nii et peaaegu 50 aastat, üle 40 aasta siis kestis siin see meremiinide komplekteerimine. Üks meremiin sisaldab 250 kilo trotüüli, lõhkeaine. Täpselt nüüd ei tea, oli siis Balti merelaevastikul ehk siis Nõukogude mereväel vägi korraldas siin merel siis suurõppuse ja laevade pealt pommitati terve see küla puruks. Ainsana jäi püsti kirik. Ja kirik... Ma lähen vaatan järgi. Ma üldse ei pööra sellele pähe. Okei. Tallinna osa Tallinna. Osa ette Tallinna klubi poolt ühesõnaga anname teile väiksemi.
Meil on väike pensionäride grupp Tallinnast, aga ikkagi me, noh, ühesõnaga, et saime targemaks siin Naissaar, kuidas siin ajalugu on ja tänapäeva elu ja Tallinna pensionäride grupp, siis on teile suuret tänud. Mm-hmm.